beliau. Ruas nahina holongan parhalado HKBP Kebayoran Baru Mandok. Selamat hari Minggu madihi tasaluhutna asima rohani debata ijaga hita saluhutna di bagasan hahipason di bagasta nang di perdalanan horas masuk mahita tu saat teduh. Amin. Marende mahita siam bukuende nomor 10 itu ayat sada dohot ayat 2. Rap jongjong mahita saluhutna marhite-hite gowarni debata ama dohok gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok gowarni ton di parbadia na tumo palangi dohok tanoon luluhon maau ale debata jala parbada hombada kudopak bangso na sodaulat roha sai palua maahu sian bawa siulahon si pawototo dohok hajek kelon ai hodo debata haroron ni hagogoku tongos mahati uronmu dohok hati goranmu akan manugu au pataru au tu dolo ni habadiaonmu dohok tu ingananmu. Haleluya. Martang yang mahita
Ale Tuhan debata amanami dari manua kijang asi maroham dihami halak nagaleon didaho nagugu do musunami saya talu do hami dibahen alani hagaleon nami dibaheni upangi do hami tuho saya pergugui jala pamonang mahami maralohon musui marhite hite panonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin. Marendema hita siang bukende nomor 466 ayat 5. Mana nienet sian konfesi 1126 bidu onom haluaun taha porsiai jala tatangyak kondo debatado patupa haluaun ima haluaun sian dosa sian gonggoman ni sibolis dohok hamatean nang sian ragam ni huaso na maralo tu hatani debata sian asi doho holong ni rohani debatado di patupa haluaun ni marhite pakop-kopon ni anak na sasadai Tuhan Yesus Kristus namate di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dong itanom jalamula mangulu di hari patuluhon dalan manjalo haluoni ima marhite haporseaon na tinubuhon niton di perbadia jala haporseaonido dirajumi debata gabe hapitorani jolma ia haluaoni hamuliaoni debata dohot hatuaoni jolma idoi nunga maluana porsiai atipe bodang dope parukilon si bulusanna di portibion sai di palua asin rohani debata do na porsiai sian ragam ni mara di ngolu si pari di ngolu perdagingon nang di pertondian pe manang marsasa halak manang marsasa punguan hataridaan ni haluauni di ngolu ni nas porsiai di portibion ima ngolu na marhabadiaon namar parbueon akka parbue ni tondi marhite podaon taundol hondo na soadong haluaon na asing sian haluaon na pinatupani Yesus Kristus jala Yesus Kristus sambindo na puna hala na pinaluanai na sotarapas sibolis manang akahuaso na asing be na porsiai sian gonggoman ni Kristus alani tatula do poda na mandok boy jolmai paluhon dirina siang gonggoman ni dosa sibolis dohot hamatean marhite sian na manadikon hariburon ni portibion laus tatula do poda na mandok usaha ni jolmai sadiri do na manutuhon haluaon na ima sahatna atong rak mangidugugu mahita tu debata lau mangulahon patikna Saya pargogoi mahami mangulaon na hober tepatikmi. Amin. Marende mahita siam bukuende nomor 314 ayat 1 do ayat 2. Ma. 哦，耶稣，主啊，是我爸爸。 masih 哦，au di ho
jongjong mahita. Tatopo ti madosatta tujuloni debata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Bandua Gijang para si roha na sumurung midahami upar hatutu jala hutopoti hami do dosa doho pangeloson nami na godangi di jolom tatap hami marhite-hite asini roham jala se sama dosa nami saluhut na ala ni pakokok ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringotu hasesaan ni dosatta adong do dihita situa ni malim na songoni na huddul di siamuni habangsa di hatugamon ni Bandua Gijang dibaheni tarbaini bana do panguluhon ro di ujungna akana sandok ro tu debata marhite ibana na mangulu do ibana toktong asa ditangyok kon nasida asa ngapon ma di debatana di Gijang. Amin. Marende mahita siam bukuende nomor 352 ayat 4. Hata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Jeremia 30 sada ayat 30 sada sahatu ayat 34 tajaha ma marsikap soring idama narodo akka arisogot ninna Jahoba pukau kuba pada nai baru tu pinoparni si Israel doho tu pinoparni si Juda dada songon padan nahubaini najolo tu oppu nasida uju nahu takup tangan nasidai lau manogihon nasida ruar siantano Misir hape diose nasida do padan nahubaini ati
pe au harajaon nasida nian ninna Jahoba. Ai odo padan si paenokku tu pinopar ni si Israel dung salpu aka arion nina Jahoba. Leonokku mapatiku tu bagasan ate-ate nasida jala suratonokku doi tu bagasan rohana sida asa au gabe debata nasida jala nasida gabe bangsoku. Jadi dangpe podaan ni sahala donganna manang dohononna tuha hangginai songonon. Tanda hamuma Jahoba aitung saluhuk nasida tumanda au sogot tole namet-met tole magudang sian nasida ninna Jahoba ai permuati do sogot rohaku mida hajaton nasidai jala dangbe ingot tonku dosa nasidai ima sahatna martua doakana tumangihon hatani depata jala no peopsa. Amin. Marende mahita sian bukuende nomor 460 sada ayat sada do ayat 2. Mahita saluhutna taha tidak kon maha porseot tai songona hintilak kon ni dongata saha porseon di sandok portebion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogu na suatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinobuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di porbadia adorang suabubuhon ido tuhatta na tumaun na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuban waturu dong ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu di debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamula sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohok na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen nakana badia dohok di hasisaan ni dosa dohok di hatain na mandok mula mangulu sogot daging ni halak nong mate dohok di hanguluon na sora sudah. Amin. Tikting dihita Tikting di Huriata Minggu 21 Maret 2020 sada Parjolo Sadarion Ima Minggu Judika Luluanau Ale Jahoba Paduahon
dakdanak na sorang. Na di hari Jumat tanggal 10 Maret 2020 sada di basa-basahon tuata do sahalak dakdanak bawa tu keluargani Amata Gilvano Matthew Lumban Tobing Inata Vivian Febrika Sorlina Boru Pasaribu, alamat Jalan AA nomor 5B RT 07 RW 07 Kampung Baru Sukabumi Selatan, Kebon Jeruk, Jakarta Barat, Sektor Godung. Sai di pasu-pasu tuhatta dakdanaki rap dohot natorasna. Patoluhon Pakobasion Pendeta Resort. Sadarion Minggu 20 sada Maret 2020 sada Pendeta Timbul Sitanggang MTH Makobasi di HKBP Tridharma Resort Kebayoran. Paupaton Dewan Koinonia Sada Seksi Remaja. Sadarion Minggu tanggal 21 Maret 2020 sada Ima Witok Remaja Napa Pituhon tu ianok kota horong remaja. Pinangido tu aka natoras asa dohot memotivasi aka ianok kota remaja lau mandohoti Witok on jadwal Boy Mata Jaha di Warta Cetak. Paduahon Seksi Naposo hari Sabtu tanggal 27 Maret 2020 sada pukul 10 tulu WIB NHKBP Kebayoran Baru naing patupahon NHSD bulan Maret dohot tema menguasai diri sebagai bentuk ketaatan. Marhite Zoom meeting. Tolu Seksi Perempuan. A. Hari Rabu tanggal 24 Maret 2020 sada pukul 10 tolu saat rodis buku 10 WIB naing patupahon seminar buha-buha ijuk dengan tema buha-buha ijuk dalam tradisi gereja. Dohot narasumber Pendeta Dr. Siter MP Hutasoid. Di patupa marhite Zoom dohot live streaming. Pinangido tusude anggota SP asa mandohoti seminar jala terbuka do turuas. B. Dalam rangka parheheon seksi perempuan dohot perayaan Paskah jala mendukung kegiatan pekabaran Injil di HKBP, seksi perempuan HKBP Kebayoran Baru patupahon pengumpulan dana lau manuhor 2 unit sepeda motor nanaing si sombohonon na tu 2 pos penginjilan na di Bengkalis dohot suku anak dalam Jambi. Molea tema pinasahat tu donatur nong pasaton sumbanganna. C. Hari Minggu tanggal 4 April 2020 sada seksi perempuan dohot do makobasi di permingguan pukul 8 WIB dohot pukul 10 sada WIB. Opat sermon Inah Ana. Hari Selasa tanggal 20 Maret 2020 sada pukul 10 sada WIB di Patupado sermon Inah Ana HKBP Kebayoran Baru Ima Marhite Zoom. Pinangido tusude anggota Inah Ana asa mandohoti sermoni. Palimahon pertangyangan sektor. Sada hari Senin tanggal 22 Maret 2020 sada pukul 10 siawib sektor Godung naing patupahon pertangyangan sektor dohot tuan rumah keluarga Richard Site Inang Dahlia Boru Limbong. Maringanan di Serbaguna A dohot via Zoom. Pinangido tusude ruas sektor Godung asa mandohoti partangyanganna. 2. Hari Sabtu tanggal 27 Maret 2020 sada pukul 10 sada WIB sektor Satahi naing patupahon partangyangan sektor dohot tuan rumah keluarga Ivan Nainggolan Inang Resia Boru Panggabean. Maringanan di Serbaguna A dohot via Zoom. Pinangido tusude ruas sektor Satahi asa mandohoti partangyangan. Nah,
Paunomhon persembahan Paskah. Sadarion Minggu tanggal 21 Maret 2021 dohot hari Minggu tanggal 28 Maret 2021 pasahat pelean dohita lautu kegiatan Paskah. Papituhon surat Eporus HKBP. Nunga tajalo surat ni opui Eporus HKBP lau makirpasi sudi ruas dohot parhado asa parsidohot hita lau manggohi kewajiban aktuaria dana pensiun HKBP na hurang 115 miliar. Pinangido tusude ruas dohot parhado asa parsidohot marhite gerakan saribu. Detail boy mata ida di tikting sadarion. Pawaluhon surat preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Mardomu tu surat preses tanggal 10 Maret 2021 naing patu pahondo ibadah triwulan remaja distrik marhite virtual Zoom. Di patupa hari Sabtu tanggal 27 Maret pukul 10 sada. Pasiahon kegiatan Paskah. Sada hari Rabu tanggal 24 Maret 2021 pukul 10 siawib ima renungan prapaskah dohot topik Minggu Palma. Parjamita Pandita Timbus Tanggang MTH boima tak ihuton acara renunganon marito live streaming. 2. Pinangido tusudi kategorial dohot sektor asa marparsiapon kesaksian pujian lau tu acara renungan prapaskah Passion Jumat Agung dohot Paskah ima marhite virtual kur vokal group ima na mewakili kategorial manang sian ganup sektor. Tolu pendaftaran reservasi ibadah kegiatan Paskah 2021 dohot ibadah bulan April 2021 boy mata akses marhite website hkbpkebayoran.com manang boy menghubungi ganup koordinator sektor. Pasiahon selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dan ulang tahun Hari Pabagason. Parhado dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Hari Parbagason matu sude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 20 sada sahatu 27 Maret 2021 sai tu hatta mana mamasu-masu molotung adong ruas ni huria tanah sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabua matu ganup sintuan di sektorna manang tu sekretariat. Pasapuluh hon parpadanan nabadia ima mangan sagu-sagu atau roti parhitean daging ni Kristus minum anggur parhitean muda ni Kristus. Aitona ni Tuhan Yesus doi tu sudi akana porsea asa taruli nasida dihasesiani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ganup na naing parsidohot di ulau nabadia di solsoli madosana jala unang be dioloi sibolis rade manesa salani dongan na marsala tu ibana. Unang be didadati mardosa asa unang tuhamagoan sogot. Natau parsidohot ni ulau nabadia ima sada porsea dihasesea ni dosa na pinatopa ni Tuhan Yesus. 2. Olo manolsoli dosana. Tolu rade manesa sala ni dongan na marsala tu ibana. 4. Nunga makatik dakon haporsyana. 5.
dang tongon di bagasan parmahanion pamicangon ni huria. Pasal 22 hon, akat tikting nasoni jahon, hombar tu tikting cetak sadarion, dengan mata jaha, songoni masahat ni tikting di huriata, di bagasan minggu sadarion. Taingot be, mananyak koni tujolo ni tuhatta. Inde mahita siam bukwende nomor 426 ayat 1 dot ayat 2 las uhu hita pasahak peleon. Tapasada marohata martang yang mahita. Damini debatana sumurung sian saluk naroha ima nama ngaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mua kadamang dainang sahat mata binami tu hita salukna dihita nama dohoti parminggota dia palatikion di bagas tabi alani hatani debata dihita laho mabohali hita saluhutna ima natar surat di Heber bidu 5 mamuka sian ayat 5 sahatu ayat 10. Heber 5 ayat 5 sahatu ayat 10 ujaha ma di tonga-tongata tapai tiuk ma songono ma hatani debata lao songonido nang Kristus dang ibana mangeton sahala situa ni malim tu dirina debatado nama dok tu ibana anakku doho sadario doho hutubuhon songoni nidok nai dina asing malim doho rodi saliling-liling na mangihuton horong ni si Melkisedek tagan jolma ibana
dipeleho doa ka pangiduana dohot elek-elek na mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tuna boi paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangiho do ibana gabe malua sian hatahutoni ai atik pe anaki ibana diguru hodo pangoloyon marhite sian nati naon nai jaladung ripas gabe si horhon haluaon saleleng-leleng na do ibana disude na mangului ibana digawar debata do ibana situa ni malim mangyuton horong ni si Melkisedek ido yang gosahatna dia mo akadamang dainang di siamun ni turpuk taon di ayat di pasal pitu bidu pitu idok do disi isi do si Melkisedek di bidu pitu Heber bidu pitu ayat sada didok do disi anggo si Melkisedeki raja di Huta Salem malim ni debata nasutibbo do ibana ditomu-tomu jala di pasu-pasu do si Abraham namulak dung di papatu ibana akar rajai ya mau kadamang dainang ipabua do di turpuk taon jala di hati dakon do di turpuk taon ia Kristusi didok do manghuton hata ni debata na pinasahat ni di tonga-tonga ni parpungata parminggota dia palatikion anakku doho sadario doho hutubuhon alani i di tonga-tonga ni ngoluta isi do Kristus jala Kristus do nama ngodiho kita tu debata marhite-hite Kristus do tatada debata marhite-hite Kristus do karya keselamatan Allah nyata di tengah-tengah kehidupan kita. Dia terbukti memenuhi dua syarat utama. Imam besar bukan atas permuliaan dia sendiri, tetapi atas perkenan Allah. Jala Kristus Yesus sebagai manusia yang sempurna didodo di ayat siai dung ripas ibana gabe siorhon haluaon saliling nililingna dia menjadi manusia yang sempurna dan dia menjadi parhitean ima laho padumuhon colmai dohot debata alani ima dihamo akadamang dainang ido marhite hite temata sadarion Kristus siorhon haluaon jala dia menjadi manusia yang sempurna karena kepatuhan dia kepada Allah. Dia menjadi manusia yang sempurna karena taat kepada Allah. Kristus mangodihon hita tu debata. Kristus namangalehon ngoluna tu jolmai lao makorhon lao manubus dosa ni jolmai jala marhite hite turpuk tao diodol hodo tu hita dang namangai tu dirina ibana alain apa botohon marhite hite haluoni keselamatan yang Allah berikan pada Yesus Kristus dan kepada manusia di tengah-tengah diri kita. Ima na parjulo na paduahon
di pasal Yesus do pangiduanna mardongan elek-elek. Di pasal ibana do anggu bolon di ayat pitu taga jolma ibana di peleho do aka pangiduanna doho elek-elekna mardongan anggu bolon doot ilu-ilu. Kisah yang terjadi di Getsemane. Dia berdoa, dia meminta, dan dia bergumul. Di pasat ibana do pangiduanna mardongan elek-elek, mardongan anggu bolon, mardongan ilu-ilu. Asa malua ibana sian hamatean. Jala di pasat ibana do nani ojar ni parnia hapana parirdo ibana di tonga-tonga ni nguluna. Di pasat ibana mapangidon nai tu di bata mardongan elek-elek. Adong do sahalak ina si partangiang na margoar si Monica na toras ni si Augustinus ima si Augustinuson nagabe parbarita nauli mananggabe teolog ibana gadok borngin do ibana saya tangis ibana mardongan ilu-ilu sai tangis ibana mangido tu debata manang nyakon iya nakon naon ala iya nakon naon si Augustinuson mamuka umur 10 tahun mangulahu dosa ima mangalakup sai tangis ibana martangiang imana di pasat ibana tu debata taba muse di umur 10 sia tahun diuton ibana ma poda haliluon lamarsak ma si Monikaun lamarsak ibana saya di pasat ibana tu debata mardongan ilu mardongan anggu bolon dungi dia lulun ibana ma tu sada uskup didok ma songonodo uskup nami songonodo memuka umur 16 tahun ngamangulah dosa anak namion di umur 10 sia tahun di utan ibana do pauda haliluon saya terus doa mangalu-alu saya terus doa martangiang saya terus doa mangido alai di uskupi ma tu si Monikaon seorang anak yang begitu banyak didoakan dengan air mata mustahil akan binasa. Seorang anak yang begitu banyak didoakan dengan air mata mustahil akan binasa. Sitong matahea manginang mamuka umur 30 tahun muba masih Agustinuson gabe teolog maibana omana di pasahat Yesus Kristus taga jolma ibana dia adalah manusia yang mengalami pergumulan di tengah-tengah kehidupan dia. Dia mengalami pergumulan busi saud doi mana? Khawatir, takut. Alai marhite-hite mardongan anggu bolo dohot ilu-ilu. Ipasati bana do pangiduan nai. Songon ina si partangyangi di pasati bana anggu bulun di pasati bana pangiduan nai alani dosa ula-ula ni anak-anak dengan air mata seorang anak yang begitu banyak didoakan dengan air mata mustahil akan binasa. Terkadang kita merasakan demikian. Tapasaha tu debata, tapangido tu debata. Sipata kita tidak tahan dengan pergumulan kita. Sipata kita tidak mampu mengatasi persoalan ini.
Sipata hita di tonga-tonga ni nguluta madili hita. Sipata di tonga-tonga ni nguluta dang bui tarajumi. Dengan bahasa ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Alai marhite hite turputaon di pasaha do tu hita. Pasaha mamarhite hite anggu bolon dohon ilu-ilu tu debata. Itulah yang menjadi sukacita di tengah-tengah kehidupan kita. Air mata bisa menjadi mata air. Air mata bisa menjadi mata air dan menjadi sukacita di tengah-tengah kehidupan kita. Nah patuluhon dihamonako do parukiloni. Sahak mahita di masa-masa prapaskah nuaingon, ima di minggu depan, ima masuk tu minggu palmarum, uduk ni muse parningotan, ima parukilon itu Haji Yesus Kristus, asa sahat ibana, tu hasonangan, hanguluan, alani ima di masa-masa parukiloni sudina masa di tonga-tonga ning uluna tabereng gabe sada parsiajar dui di bani mana ketika dia melakukan, ketika dia menyampaikan, dan ketika dia merasakan penderitaan parukiloni di tonga-tonga ninguluna, parukilon penderitaan yang ada di Getsemane dan ada di Golgota, di hamonakoni mana do dia menang atas penderitaan itu. Dia menang atas penderitaan itu yang ada di tengah-tengah kehidupan dia. Malua do ibana siani, dicambuk, dihina, dicaci maki. Itulah yang dirasakan oleh Yesus. Dihina, dicambuk, dicaci maki, diludahi. Alai marhiti-hiti turpuk tahun didok-do Kristusido si horhon haluaon. Kristus itu yang diludahi itu, yang dihina itu, dan itulah yang membawa keselamatan. Yang diludahi itu, yang dicaci maki itu jugalah yang membawa sukacita di tengah-tengah kehidupan manusia itu. Gabi didok mai bana si palua. Gabi didok mai bana si palua. Dia menjadi juru selamat. Gabi didok mai bana sebagai juru selamat si palua di tonga-tonga ni parangulun ya kajelmai. Yang membawa keselamatan, yang membawa sukacita di tengah-tengah kehidupan manusia itu. Alani ima dihamu kadamang dainang tahatidakom ma Kristusi nagabe haluaon di tonga-tonga ni parangulun ni jolmai. Tahatidakom matapabua ma bahwa Kristus itu membawa keselamatan di tengah-tengah kehidupan kita. Tapabua ma marhite-hite haroroni Kristus di tonga-tonga ni nguluta. Penderitaan itu akan membawa sukacita di tengah-tengah kehidupan kita. Alani las marohata tajakom maibana monang mahita di parukiloni unang busisa madate hita alai bengek marohata mengadupi akan masa di tonga-tonga ni parangulota sudena masa di nguluna gabe parsiajaran doi di tonga-tonga ni ngulu ni Kristusi gabe di hamonako ni mana do di tonga-tonga ni paranguluna parukiloni asa gabe si palua maibana di tonga-tonga ni nguluta. Amen martang yang mahita.
Las rohanami ali Tuhan di parjupangan nami, parsauran nami, di lokodo tuhami ali Tuhan para siajar nauli nadinggan, asa parukilon nahuraso kami di tonga-tonga ning ulu nami sahatu sadarion gabi mabuan las ni roha mai, gabi parsiajaran mai, ima benget Yesus Kristus manaon na bernit ali Tuhan debata amanami ripas doibana nagabi si palua ulu disipata gali bana busisaon songo jolma songo kami alai dihamon ako ni mana dui ali Tuhan songo ni manang hami dihamon ako kami mali Tuhan parukilo ni marbengit ni roha mahami manaon apursuki ulu disipata merlea hami ulu disipata ali Tuhan lilu nang haporsyon nami alepos roha nami marhiti-hiti to dimi diajari hodo hami asabui mahami mangulahon makanguluhon hatami di tonga-tonga ni parangulon nami ali Tuhan debata amanami pasu-pasumu mahami salut na li Tuhan ruas ni huriape na di minggu-mingguon ima marulang tahun hatu tubu doho pardonga saripeon saha tuhoma daging natod di nasida para gugamu pasu-pasumu di umur nai baru na pinasahamu tu ruas ni huriam asa marlas ni roha nasida di tonga-tonga ning ulu nasida adi Tuhan debata amanami pasu-pasumu ma karuas ni huriam namar sahid homali Tuhan nama masu-masu nasida lehonomu hagugun hai pason jalabui manasida li Tuhan mangulahon aka ulon nasida marpakirimo na mangulu nasida marhiti-hiti obat nang timidis na manangani sahid nasida gabi parhitian maya li Tuhan diharoro hamamalum di tonga-tonga ning ulu nasida ali Tuhan debata amanami nang hami saluna li Tuhan napungu marhiti-hiti parsoran nami dia palatikion amanami inanami nama dohoti live streaming di bagas nami be pasu-pasumu ramotamu lehonomu akan nauli nadinggan marhiti-hiti aka ulaun nasida na pinasahakmu tapi perhitian mayili Tuhan haroroan pasu-pasum di tonga-tonga ni ruas ni huriam atong sahat tuhoma daging atau dinami pinuji pinasanga maho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin tapuji matuhata maride mahita laos tapapungu ma piliata
tapasaha mapiliata tu adopani debata martangiang mahita ali debata amanami na di bano gijang hodo harorwani saluhut si lehon-lehon ading gando na sa ulibasa na maliutus upasatami masian elhon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajomo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalamu tadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mulyati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami ne di bano gijang sai pinar badia magwarmu sai ro maharajamu sai saw malomu ni roham di bano tongon songona di bano gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siap hari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togion tu pangujunan palua mahami sian pangago ai ho dona puna haraja dohok hagukun rodi hasam lapun saleleng ni lelengna mula mahamu di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu sia tuhata di bata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasar homa damena tu todim amin. Di hamua kadamang dainang ruas ni huriata nama dohoti parminggota dia palatikion sahak matabi nami tuhita salukna na di bagas tabi hami namarhubas di tonga-tonga ni huriata dia palatikion saya dipasu-pasu Tuhan mahita saya diramuti Tuhan mahita di tonga-tonga ni parnguluta doho di tonga-tonga ni bagas tabi rab doho akapino parta salukna Tuhan memasu-masu hita salukna horas madita